unboxing takiej paczki z Gmoto. No, także tutaj jeszcze była naklejka taka z danymi, ją odkleiłem. No, także zaczynamy unboxing. Jest to całkiem dobrze opakowane w folię pudełkową. Także musi się do przez tą folię. Tutaj wstępnie mamy jedno pudełko. Może tak będzie lepiej. Także ja wyjmę to pudełko. No i okej. Teraz mamy pudełko. Także je sobie odpakujemy. W pudełku mamy takie coś. I tu mamy jeszcze paragon. No i tutaj mamy tą paczkę, czekajcie. O, może teraz będzie lepiej. Tu w tej paczce mamy akumulator. Tu jest wężyk do odpowietrznika i śrubki. Dalej instrukcja obsługi. Elektrolit.